Whoa! Díomh a pháistí is mis a múntar Jamie agus in nómh thomid chun Roicéid a lainseáil. Chuig mis a timpeall mothach ag a baile agus fiochas suas na rudaí de friúla seo. Beidh Balún ag teastáilt, beidh Fáiscíní ag teastáilt, beidh píosa téad nó olainn ag teastáilt, beidh sop ag teastáilt, agus chomh maith sin beidh píosa téip ag teastáilt. So an céad rud ná a chur isteach sa balún. Oh! Cá mé balún eile áilt. Inis, bhaig an Fáiscín agus tomcan a chur an balún. So inis, tomcan an sopa áilt. So rá nóig mé an sop buí, agus tomcan an sop a chur tríd an píosa téad an sop. So chur é tríd an sop, agus bí cinnte go dagann sé amach an taobh eile de. An céad céim eile ná píosa téip a áilt. Tomcan píosa téip a áilt agus a ceangailt lena chéile cosú le cearcail agus sin a chur leis an sop. So inis tá an téad ag dul tríd an sop agus tá an téip ceangailte leis an sop. An céad céim eile ná an Roicéid a críochnú caithfidh tú an balún a ceangailt leis an téip. So chuirmid an balún leis an téip an sa agus thoimid beag nach réig chun an Roicéid a lainseáil. Inis a pháistí thoimid réig chun an Roicéid a lainseáil. A trí, a dó, a héan. Wow! Inis a pháistí tám chun dúshlán a thuirtíomh. An féidir libhse, Roicéid a cruthú ag a baile agus a lainseáil. Agus chomh maith sin, bígí ag smaoinemh an nneanann sé difríocht an bhfuil níos mó air sa balún nó bhfuil níos lú air sa balún. Buinnig Trealamh agus buin tanmhas. Slán a pháistí